Hay días que nacen con la promesa de no ser nada, de ser simplemente un lienzo en blanco sobre el que la pereza pinta sus acuarelas. Días para entregarse al sol, al silencio y al olvido programado de las obligaciones. Ese era el plan para aquel domingo, un día tan descaradamente caluroso que hasta el verano parecía quejarse. El cielo, de un azul violento y sin una sola nube que le ofreciera clemencia, era el telón de fondo para el canto incesante de las cigarras, esa banda sonora que te obliga a buscar la penumbra de una parra o el sudor helado de una botella de cerveza. Habíamos decidido pasar el día en la finca del tío de Daniel, en las afueras de un pueblo cuyo nombre siempre olvido, un pedazo de tierra que parecía haberse descolgado del mapa del mundo moderno. Allí, la cobertura del móvil era un mito, una leyenda urbana, pero el aroma a tierra mojada y a leña quemándose te abrazaba nada más bajar del coche, una bienvenida mucho más honesta que cualquier red Wi-Fi. Llegamos con el maletero hasta los topes de bártulos que gritaban día de campo, la sombrilla, una nevera portátil llena de hielo y bebidas, la silla plegable, la bolsa con los juguetes de Luna. Y Daniel, mi novio, el ingeniero de caminos, el hombre de los planes y los esquemas, el tipo de hombre que calcula el ángulo perfecto para la sombrilla y lleva un botiquín de primeros auxilios a un lugar donde el mayor peligro es una indigestión de paz. Su pelo siempre peinado, su sonrisa medida y ese aire metódico y tranquilizador que mi madre definía como un buen partido. Con nosotros, por supuesto, estaba su hija, Luna, de 7 años, un torbellino de energía y preguntas con la que era imposible no derretirse. Y también estaba Lucas. Sí, Lucas, mi amigo de la infancia, el que me vio con aparato en los dientes y el flequillo mal cortado, el que me sujetó el pelo en mi primera borrachera y me llevó a caballito cuando me torcí un tobillo en mitad de una verbena. Lucas era el caos frente al orden de Daniel, y eso, a veces, era un problema. Llegó a la finca en su viejo jeep, con una camisa de lino abierta hasta el tercer botón puesta del revés y unas gafas de sol que delataban más de una batalla. Tenía esa forma de caminar, lenta y segura, de quien no tiene ninguna prisa por llegar a ningún sitio porque ya está exactamente donde quiere estar. Y fue en ese escenario, casi un anuncio de una vida perfecta que no era del todo la mía, donde todo empezó a desmoronarse, o quizás a encajar por primera vez. Hay días que nacen con la promesa de no ser nada, de ser simplemente un lienzo en blanco sobre el que la pereza pinta sus acuarelas. Días para entregarse al sol, al silencio y al olvido programado de las obligaciones. Ese era el plan para aquel domingo, un día tan descaradamente caluroso que hasta el verano parecía quejarse. El cielo, de un azul violento y sin una sola nube que le ofreciera clemencia, era el telón de fondo para el canto incesante de las cigarras, esa banda sonora que te obliga a buscar la penumbra de una parra o el sudor helado de una botella de cerveza. Habíamos decidido pasar el día en la finca del tío de Daniel, en las afueras de un pueblo cuyo nombre siempre olvido, un pedazo de tierra que parecía haberse descolgado del mapa del mundo moderno. Allí, la cobertura del móvil era un mito, una leyenda urbana, pero el aroma a tierra mojada y a leña quemándose te abrazaba nada más bajar del coche, una bienvenida mucho más honesta que cualquier red Wi-Fi. Llegamos con el maletero hasta los topes de bártulos que gritaban día de campo, la sombrilla, una nevera portátil llena de hielo y bebidas, la silla plegable, la bolsa con los juguetes de Luna. Y Daniel, mi novio, el ingeniero de caminos, el hombre de los planes y los esquemas, el tipo de hombre que calcula el ángulo perfecto para la sombrilla y lleva un botiquín de primeros auxilios a un lugar donde el mayor peligro es una indigestión de paz. Su pelo siempre peinado, su sonrisa medida y ese aire metódico y tranquilizador que mi madre definía como un buen partido. Con nosotros, por supuesto, estaba su hija, Luna, de 7 años, un torbellino de energía y preguntas con la que era imposible no derretirse. Y también estaba Lucas. Sí, Lucas, mi amigo de la infancia, el que me vio con aparato en los dientes y el flequillo mal cortado, el que me sujetó el pelo en mi primera borrachera y me llevó a caballito cuando me torcí un tobillo en mitad de una verbena.
Lucas era el caos frente al orden de Daniel, y eso, a veces, era un problema. Llegó a la finca en su viejo jeep, con una camisa de lino abierta hasta el tercer botón puesta del revés y unas gafas de sol que delataban más de una batalla. Tenía esa forma de caminar, lenta y segura, de quien no tiene ninguna prisa por llegar a ningún sitio porque ya está exactamente donde quiere estar. Y fue en ese escenario, casi un anuncio de una vida perfecta que no era del todo la mía, donde todo empezó a desmoronarse, o quizás a encajar por primera vez. Hay días que nacen con la promesa de no ser nada, de ser simplemente un lienzo en blanco sobre el que la pereza pinta sus acuarelas. Días para entregarse al sol, al silencio y al olvido programado de las obligaciones. Ese era el plan para aquel domingo, un día tan descaradamente caluroso que hasta el verano parecía quejarse. El cielo, de un azul violento y sin una sola nube que le ofreciera clemencia, era el telón de fondo para el canto incesante de las cigarras, esa banda sonora que te obliga a buscar la penumbra de una parra o el sudor helado de una botella de cerveza. Habíamos decidido pasar el día en la finca del tío de Daniel, en las afueras de un pueblo cuyo nombre siempre olvido, un pedazo de tierra que parecía haberse descolgado del mapa del mundo moderno. Allí, la cobertura del móvil era un mito, una leyenda urbana, pero el aroma a tierra mojada y a leña quemándose te abrazaba nada más bajar del coche, una bienvenida mucho más honesta que cualquier red Wi-Fi. Llegamos con el maletero hasta los topes de bártulos que gritaban día de campo, la sombrilla, una nevera portátil llena de hielo y bebidas, la silla plegable, la bolsa con los juguetes de Luna. Y Daniel, mi novio, el ingeniero de caminos, el hombre de los planes y los esquemas, el tipo de hombre que calcula el ángulo perfecto para la sombrilla y lleva un botiquín de primeros auxilios a un lugar donde el mayor peligro es una indigestión de paz. Su pelo siempre peinado, su sonrisa medida y ese aire metódico y tranquilizador que mi madre definía como un buen partido. Con nosotros, por supuesto, estaba su hija, Luna, de 7 años, un torbellino de energía y preguntas con la que era imposible no derretirse. Y también estaba Lucas. Sí, Lucas, mi amigo de la infancia, el que me vio con aparato en los dientes y el flequillo mal cortado, el que me sujetó el pelo en mi primera borrachera y me llevó a caballito cuando me torcí un tobillo en mitad de una verbena. Lucas era el caos frente al orden de Daniel, y eso, a veces, era un problema. Llegó a la finca en su viejo jeep, con una camisa de lino abierta hasta el tercer botón puesta del revés y unas gafas de sol que delataban más de una batalla. Tenía esa forma de caminar, lenta y segura, de quien no tiene ninguna prisa por llegar a ningún sitio porque ya está exactamente donde quiere estar. Y fue en ese escenario, casi un anuncio de una vida perfecta que no era del todo la mía, donde todo empezó a desmoronarse, o quizás a encajar por primera vez. Hay días que nacen con la promesa de no ser nada, de ser simplemente un lienzo en blanco sobre el que la pereza pinta sus acuarelas. Días para entregarse al sol, al silencio y al olvido programado de las obligaciones. Ese era el plan para aquel domingo, un día tan descaradamente caluroso que hasta el verano parecía quejarse. El cielo, de un azul violento y sin una sola nube que le ofreciera clemencia, era el telón de fondo para el canto incesante de las cigarras, esa banda sonora que te obliga a buscar la penumbra de una parra o el sudor helado de una botella de cerveza. Habíamos decidido pasar el día en la finca del tío de Daniel, en las afueras de un pueblo cuyo nombre siempre olvido, un pedazo de tierra que parecía haberse descolgado del mapa del mundo moderno. Allí, la cobertura del móvil era un mito, una leyenda urbana, pero el aroma a tierra mojada y a leña quemándose te abrazaba nada más bajar del coche, una bienvenida mucho más honesta que cualquier red Wi-Fi. Llegamos con el maletero hasta los topes de bártulos que gritaban día de campo, la sombrilla, una nevera portátil llena de hielo y bebidas, la silla plegable, la bolsa con los juguetes de Luna. Y Daniel, mi novio, el ingeniero de caminos, el hombre de los planes y los esquemas, el tipo de hombre que calcula el ángulo perfecto para la sombrilla y lleva un botiquín de primeros auxilios a un lugar donde el mayor peligro es una indigestión de paz. Su pelo siempre peinado, su sonrisa medida y ese aire metódico y tranquilizador que mi madre definía como un buen partido.
Con nosotros, por supuesto, estaba su hija, Luna, de 7 años, un torbellino de energía y preguntas con la que era imposible no derretirse. Y también estaba Lucas. Sí, Lucas, mi amigo de la infancia, el que me vio con aparato en los dientes y el flequillo mal cortado, el que me sujetó el pelo en mi primera borrachera y me llevó a caballito cuando me torcí un tobillo en mitad de una verbena. Lucas era el caos frente al orden de Daniel, y eso, a veces, era un problema. Llegó a la finca en su viejo jeep, con una camisa de lino abierta hasta el tercer botón puesta del revés y unas gafas de sol que delataban más de una batalla. Tenía esa forma de caminar, lenta y segura, de quien no tiene ninguna prisa por llegar a ningún sitio porque ya está exactamente donde quiere estar. Y fue en ese escenario, casi un anuncio de una vida perfecta que no era del todo la mía, donde todo empezó a desmoronarse, o quizás a encajar por primera vez. Hay días que nacen con la promesa de no ser nada, de ser simplemente un lienzo en blanco sobre el que la pereza pinta sus acuarelas. Días para entregarse al sol, al silencio y al olvido programado de las obligaciones. Ese era el plan para aquel domingo, un día tan descaradamente caluroso que hasta el verano parecía quejarse. El cielo, de un azul violento y sin una sola nube que le ofreciera clemencia, era el telón de fondo para el canto incesante de las cigarras, esa banda sonora que te obliga a buscar la penumbra de una parra o el sudor helado de una botella de cerveza. Habíamos decidido pasar el día en la finca del tío de Daniel, en las afueras de un pueblo cuyo nombre siempre olvido, un pedazo de tierra que parecía haberse descolgado del mapa del mundo moderno. Allí, la cobertura del móvil era un mito, una leyenda urbana, pero el aroma a tierra mojada y a leña quemándose te abrazaba nada más bajar del coche, una bienvenida mucho más honesta que cualquier red Wi-Fi. Llegamos con el maletero hasta los topes de bártulos que gritaban día de campo, la sombrilla, una nevera portátil llena de hielo y bebidas, la silla plegable, la bolsa con los juguetes de Luna. Y Daniel, mi novio, el ingeniero de caminos, el hombre de los planes y los esquemas, el tipo de hombre que calcula el ángulo perfecto para la sombrilla y lleva un botiquín de primeros auxilios a un lugar donde el mayor peligro es una indigestión de paz. Su pelo siempre peinado, su sonrisa medida y ese aire metódico y tranquilizador que mi madre definía como un buen partido. Con nosotros, por supuesto, estaba su hija, Luna, de 7 años, un torbellino de energía y preguntas con la que era imposible no derretirse. Y también estaba Lucas. Sí, Lucas, mi amigo de la infancia, el que me vio con aparato en los dientes y el flequillo mal cortado, el que me sujetó el pelo en mi primera borrachera y me llevó a caballito cuando me torcí un tobillo en mitad de una verbena. Lucas era el caos frente al orden de Daniel, y eso, a veces, era un problema. Llegó a la finca en su viejo jeep, con una camisa de lino abierta hasta el tercer botón puesta del revés y unas gafas de sol que delataban más de una batalla. Tenía esa forma de caminar, lenta y segura, de quien no tiene ninguna prisa por llegar a ningún sitio porque ya está exactamente donde quiere estar. Y fue en ese escenario, casi un anuncio de una vida perfecta que no era del todo la mía, donde todo empezó a desmoronarse, o quizás a encajar por primera vez. Sus palabras eran la única verdad en ese universo de estrellas y silencio. Cada beso, cada caricia, era un redescubrimiento. Era conocer las cicatrices nuevas, los contornos cambiados por el tiempo, pero reconocer el alma que permanecía intacta debajo de la piel. Sus manos recorrían mi espalda, mi cintura, mis muslos, con una mezcla de reverencia y deseo que me hacía temblar. No había prisa, solo la necesidad de memorizar cada centímetro, de sellar ese momento en la memoria para siempre. El aroma de la hierba aplastada bajo nuestros cuerpos, el sonido de su respiración entrecortada junto a mi oído, la sensación de su piel contra la mía, todo se fundió en una sinfonía perfecta y abrumadora. Hicimos el amor bajo las estrellas y fue mucho más que un acto físico. Fue una conversación sin palabras, una danza de dos almas que por fin se encontraban en el lugar y el momento que siempre les había pertenecido. Fue la culminación de una vida de miradas furtivas, de risas compartidas y de un amor latente que se había negado a morir.
Cuando todo terminó, nos quedamos abrazados, escuchando el latido del corazón del otro, la sinfonía de la noche. Su brazo era una almohada bajo mi cabeza y su mano dibujaba círculos perezosos en mi hombro. No quiero que pienses que esto ha sido solo... Puse un dedo sobre sus labios para callarlo. No necesitaba explicaciones, lo había sentido. De acuerdo, pero necesito que sepas una cosa. Esperé, conteniendo la respiración. No voy a volver a perderte. No sin luchar. No me importa lo que cueste, ni el tiempo que tarde. Pero la próxima vez que nos encontremos, Sofía, no será por casualidad. Será porque vendré a buscarte. Y no me iré sin ti. Sus palabras se quedaron flotando en el aire, una promesa tan vasta y brillante como el cielo que nos cubría. El viaje de vuelta fue extrañamente silencioso. Daniel conducía, tarareando una canción de la radio, completamente ajeno al cataclismo que había ocurrido a pocos metros de él. Luna dormía en el asiento trasero. Yo miraba por la ventanilla, viendo pasar el paisaje, pero en realidad estaba viendo mi vida entera pasar ante mis ojos. En el retrovisor podía ver el jeep de Lucas siguiéndonos a una distancia prudente. Nuestros ojos se encontraron un par de veces en el pequeño espejo. No había sonrisas, solo una comunicación silenciosa, un pacto sellado. Cuando llegamos a la ciudad, a la entrada de mi calle, él no nos siguió. Simplemente tocó el claxon 2 veces, un código nuestro, de cuando éramos adolescentes, que significaba «nos vemos pronto». Daniel ni se inmutó. Sus palabras eran la única verdad en ese universo de estrellas y silencio. Cada beso, cada caricia, era un redescubrimiento. Era conocer las cicatrices nuevas, los contornos cambiados por el tiempo, pero reconocer el alma que permanecía intacta debajo de la piel. Sus manos recorrían mi espalda, mi cintura, mis muslos, con una mezcla de reverencia y deseo que me hacía temblar. No había prisa, solo la necesidad de memorizar cada centímetro, de sellar ese momento en la memoria para siempre. El aroma de la hierba aplastada bajo nuestros cuerpos, el sonido de su respiración entrecortada junto a mi oído, la sensación de su piel contra la mía, todo se fundió en una sinfonía perfecta y abrumadora. Hicimos el amor bajo las estrellas, y fue mucho más que un acto físico. Fue una conversación sin palabras, una danza de dos almas que por fin se encontraban en el lugar y el momento que siempre les había pertenecido. Fue la culminación de una vida de miradas furtivas, de risas compartidas y de un amor latente que se había negado a morir. Cuando todo terminó, nos quedamos abrazados, escuchando el latido del corazón del otro, la sinfonía de la noche. Su brazo era una almohada bajo mi cabeza y su mano dibujaba círculos perezosos en mi hombro. No quiero que pienses que esto ha sido solo... Puse un dedo sobre sus labios para callarlo. No necesitaba explicaciones, lo había sentido. De acuerdo, pero necesito que sepas una cosa. Esperé, conteniendo la respiración. No voy a volver a perderte. No sin luchar. No me importa lo que cueste, ni el tiempo que tarde. Pero la próxima vez que nos encontremos, Sofía, no será por casualidad. Será porque vendré a buscarte. Y no me iré sin ti. Sus palabras se quedaron flotando en el aire, una promesa tan vasta y brillante como el cielo que nos cubría. El viaje de vuelta fue extrañamente silencioso. Daniel conducía, tarareando una canción de la radio, completamente ajeno al cataclismo que había ocurrido a pocos metros de él. Luna dormía en el asiento trasero. Yo miraba por la ventanilla, viendo pasar el paisaje, pero en realidad estaba viendo mi vida entera pasar ante mis ojos. En el retrovisor podía ver el jeep de Lucas siguiéndonos a una distancia prudente. Nuestros ojos se encontraron un par de veces en el pequeño espejo. No había sonrisas, solo una comunicación silenciosa, un pacto sellado. Cuando llegamos a la ciudad, a la entrada de mi calle, él no nos siguió. Simplemente tocó el claxon 2 veces, un código nuestro, de cuando éramos adolescentes, que significaba «nos vemos pronto». Daniel ni se inmutó. Sus palabras eran la única verdad en ese universo de estrellas y silencio. Cada beso, cada caricia, era un redescubrimiento. Era conocer las cicatrices nuevas, los contornos cambiados por el tiempo, pero reconocer el alma que permanecía intacta debajo de la piel.
Sus manos recorrían mi espalda, mi cintura, mis muslos, con una mezcla de reverencia y deseo que me hacía temblar. No había prisa, solo la necesidad de memorizar cada centímetro, de sellar ese momento en la memoria para siempre. El aroma de la hierba aplastada bajo nuestros cuerpos, el sonido de su respiración entrecortada junto a mi oído, la sensación de su piel contra la mía, todo se fundió en una sinfonía perfecta y abrumadora. Hicimos el amor bajo las estrellas, y fue mucho más que un acto físico. Fue una conversación sin palabras, una danza de dos almas que por fin se encontraban en el lugar y el momento que siempre les había pertenecido. Fue la culminación de una vida de miradas furtivas, de risas compartidas y de un amor latente que se había negado a morir. Cuando todo terminó, nos quedamos abrazados, escuchando el latido del corazón del otro, la sinfonía de la noche. Su brazo era una almohada bajo mi cabeza y su mano dibujaba círculos perezosos en mi hombro. No quiero que pienses que esto ha sido solo... Puse un dedo sobre sus labios para callarlo. No necesitaba explicaciones, lo había sentido. De acuerdo, pero necesito que sepas una cosa. Esperé, conteniendo la respiración. No voy a volver a perderte. No sin luchar. No me importa lo que cueste, ni el tiempo que tarde. Pero la próxima vez que nos encontremos, Sofía, no será por casualidad. Será porque vendré a buscarte. Y no me iré sin ti. Sus palabras se quedaron flotando en el aire, una promesa tan vasta y brillante como el cielo que nos cubría. El viaje de vuelta fue extrañamente silencioso. Daniel conducía, tarareando una canción de la radio, completamente ajeno al cataclismo que había ocurrido a pocos metros de él. Luna dormía en el asiento trasero. Yo miraba por la ventanilla, viendo pasar el paisaje, pero en realidad estaba viendo mi vida entera pasar ante mis ojos. En el retrovisor podía ver el jeep de Lucas siguiéndonos a una distancia prudente. Nuestros ojos se encontraron un par de veces en el pequeño espejo. No había sonrisas, solo una comunicación silenciosa, un pacto sellado. Cuando llegamos a la ciudad, a la entrada de mi calle, él no nos siguió. Simplemente tocó el claxon 2 veces, un código nuestro, de cuando éramos adolescentes, que significaba «nos vemos pronto». Daniel ni se inmutó. Sus palabras eran la única verdad en ese universo de estrellas y silencio. Cada beso, cada caricia, era un redescubrimiento. Era conocer las cicatrices nuevas, los contornos cambiados por el tiempo, pero reconocer el alma que permanecía intacta debajo de la piel. Sus manos recorrían mi espalda, mi cintura, mis muslos, con una mezcla de reverencia y deseo que me hacía temblar. No había prisa, solo la necesidad de memorizar cada centímetro, de sellar ese momento en la memoria para siempre. El aroma de la hierba aplastada bajo nuestros cuerpos, el sonido de su respiración entrecortada junto a mi oído, la sensación de su piel contra la mía, todo se fundió en una sinfonía perfecta y abrumadora. Hicimos el amor bajo las estrellas, y fue mucho más que un acto físico. Fue una conversación sin palabras, una danza de dos almas que por fin se encontraban en el lugar y el momento que siempre les había pertenecido. Fue la culminación de una vida de miradas furtivas, de risas compartidas y de un amor latente que se había negado a morir. Cuando todo terminó, nos quedamos abrazados, escuchando el latido del corazón del otro, la sinfonía de la noche. Su brazo era una almohada bajo mi cabeza y su mano dibujaba círculos perezosos en mi hombro. No quiero que pienses que esto ha sido solo... Puse un dedo sobre sus labios para callarlo. No necesitaba explicaciones, lo había sentido. De acuerdo, pero necesito que sepas una cosa. Esperé, conteniendo la respiración. No voy a volver a perderte. No sin luchar. No me importa lo que cueste, ni el tiempo que tarde. Pero la próxima vez que nos encontremos, Sofía, no será por casualidad. Será porque vendré a buscarte. Y no me iré sin ti. Sus palabras se quedaron flotando en el aire, una promesa tan vasta y brillante como el cielo que nos cubría. El viaje de vuelta fue extrañamente silencioso. Daniel conducía, tarareando una canción de la radio, completamente ajeno al cataclismo que había ocurrido a pocos metros de él. Luna dormía en el asiento trasero.
Yo miraba por la ventanilla, viendo pasar el paisaje, pero en realidad estaba viendo mi vida entera pasar ante mis ojos. En el retrovisor podía ver el jeep de Lucas siguiéndonos a una distancia prudente. Nuestros ojos se encontraron un par de veces en el pequeño espejo. No había sonrisas, solo una comunicación silenciosa, un pacto sellado. Cuando llegamos a la ciudad, a la entrada de mi calle, él no nos siguió. Simplemente tocó el claxon 2 veces, un código nuestro, de cuando éramos adolescentes, que significaba «nos vemos pronto». Daniel ni se inmutó.